So friends, ang ka notification je 2021 so B.Ed eba D.El.Ed khlaina hini wansugui tongnai tei takhuk tei bukhuk songni bagi belaina kaham opportunity eba good news ni mano inka friends song o jaga je brok sini tirfa haon phainu counseling khaine eba admission khaine inka friends song tolao je bo jaga brok counseling khaine abo bebakno date cho jaga ni bumung bebakno raja ang kaisa kano rokno saka hangke video log nai haini bage ang video ni tolao description link rei nai a jaga thangi norok check khainai di inka friends song oro je tongo sako 4 July 2021 in Bamutia Berimura School Community Hall sokal 11:30 ni simi start nai abo haike no abo jaga ni bumung tai date rei rijak tongo norok kahamke nai so friends song norok bo B.Ed eba D.El.Ed admission nani hingke tamo documents nangnai o jaga borok pura details rijak norok kahamkai check khai nai di friends song norok o jaga je B.Ed admission ungna thangka ke tei D.El.Ed 45 mark percentage nangnai norok sini ST rok hangka ke inga friends song ang norok kok these sana muchung je norok o jaga admission ungpro rang khoksa phano rena nangya je norok ni scholarship tongmani abono borok ulo tanai nana friends song o jaga je norok fee course rena nangya phano je nini thangnani jatayat khoros manhai jemon chanani nangnani jemon gari bhara omahai train khoros obo hairok hungke nang ব্যক্তিগত খরচ মাখাইনে so friends song norok haifano brok bai je contact khai ba tebu kaham kai information saimana muchungkhe tolao number jak tongo norok a number brok bai call khai contact khai full details jangi kaham kai sawi mano ge friends song tini bage asukna norok ni jodi no question rok tongkhang ka tolao comment khai di te norok ani video no sajak like te subscribe khai di hamba